97.7. The new 97.7. Today's hottest music. Sweet Radio. Radio. 97.7. Siyak ni Manang June. Siyak ni Amag, Cavite 4 Decade Duo. Liwaliwati OFW, liwaliwati aming nga Ilocano. Hintay pa bakdanin. Kultura tayo, literatura nga Ilocano. Mabaren sa miwing iti puso, sunata nga Ilocano. Arupata kami, ada kami, manan nga FDD. Amang liliwaken at pagkatawag. Mangkumpleto ti Domingo, ayat ti panaging inanayo. Kabayatan nagtipin na tegtay nga Ilocano. Siyak ni Manang June. Siyak ni Amag, Cavite 4 Decade Duo. Liwaliwati OFW, liwaliwati amin nga Ilocano. Ti programa amang repet kadatay nga Ilocano. Babaen ti sonatay ti biag ken ayat. Sonata ang kansunan dagiti pagayam yung Manong June Seriales ken Yan Mark Pastor. Programa na isang salumina asagot ti 4 Decade Duo Production Incorporated. Binuangay ti OFWs nga nagkapupay kadagiti kakabsatay sa Jay Balasi Utaaw. kaya dito yun lang ang mga gan Sweet Radio 97.7 Santiago City. Arupata kami, ada kami, manan nga FDD. Amang liliwaken at pagkatawag. Mangkumpleto ti Domingo, ayat ti panaging inanayo. Kabayatan nagtipin na tegtay nga Ilocano. Okay, naimbag nga alto tayo amin kahit may kadwa Domingo ito't Fiento Pes sa 4 de Disyembre 2016 kat adda kami manan. Launay karuba, adda kami manan sa mga badita pagtayangan nyo kat may samanan nga na isang sangayan na programa ti ipaimi kada kayo. Programa anam nam sakti. Sunatay ti biag kinayat. Siyempre, istorya pagkakatawaan. Pagsarming ano namang tad, inspirasyon iti biyag, tayo nga Ilocano. Ngarod, kadoan da kami tilas o ti talong nga oras, tilang apo, 97.7 Sweet Radio Santiago City. Kada ito iti padayon ng ngisit, ti siko na Manong June Seriales. Gan ka na kanyo, John Mark Pastor. Naku na, di ka mga nga simong basta. Ito napartaman tiket ko. Kada ito iti padayon ng ngisit, ti siko na Manong June Seriales. Gan ka na kanyo, John Mark Pastor. Ay, Diyos ko. Ngagong ko na. Agis iso ka, tap nga pumudaw ka. Kat official text line tayo, apo kasla asawa laeng, masukat-sukat. Owen, sukat-sukat. Sa bali manan, ada nga min iti 97.7 nga nakakabil. Isuro nga 0977-369-1552. O, ulitin man. 0977-3691-552. Binaliwa man tayo sa ngayon pagkakon mametikas jay 0977-369-1552. O, nalalaka. O, ulitam. 0977-369-1552. Ayan, namampat na nga binalikas apo kat sigurado milaunay nga naalay na itan. Nga road. Ana, anya ti mga... Headset. Narigat na, bang banking man ti headset ta na. Ito ka tali, bang banking man nun ti headset men. Ayan. Kadagiti so amin na pong katugtungan kanyami. Dita palengke iti Ramon. Ito palengke ta Santiago. Palengke ti Etchag. Palengke di Alicia. Palengke di Jay Makunakun. Palengke di Saudi Arabia. Una, online tatata. Tagay naka-online tata. We have 12 listeners actually online tata. Kakapsat tayo, kakaropa tayo ito jay Chicago ni Manang Darlene. And we have Rainier Ruiz from Maryland. We also have LC Bergonya. Yan, and Christian Domingo. Uncle Joel Tomas. Yes, and Gladys Canif.
Elaine Worsendo, Renza Mueca, Niña Gail Antalan, Mark Jun Acosta. Auntie Felicia Cereales. Kun, adapi ako may sangahangan nagpakamo. Oo, di ba? Kasta ka do, ti dumdumngag, iti programa ta. Di ba? Agur ka Melvin, pakiayos mo dati lapayag, mi tamay may samante agon umin. Baka dapula na tamay isa. Supay. Okay. May La. Agur ka ta, pinutad mo. May tatayag ka. Supay ka. Ay, umigo pa man pa'y kape. And of course, I'd like to thank personally ni Tito mga Balong Rodriguez, iti program director tatata. Yeah. Ayan. Kailan ka ako na arami Kita kabarbaro di text line kita man tawagan. Nakita talaga ka. Katistingin dano iso da ita. Ay, kasi ay. O kaboyatan ti panong Rusty ka Melvin. O ulitin man ulit text line tayo. 0977-369-1552. Apo, nabao. Talaga. Nabao ti kapitan. Tanaala. Okay nga Rod. Pusatan taman ti kumansyon. Balong. Iti man. Naibaga Pasko tayo amin karuba. Mau. Daytoy abalay tay naturong mi balayo na nang ampamumi isungatan tay pakagulpian mi tay nawadwad nga aginaldo mi aginaldo ala karuba mangbusbus kayo uray no sinsilyo no sangasako uray no may maysa no papel de bangko ngem uray no kunami dayta di met isu tay mapatuloy umanayen det latagus gusto ngagtaot di tanas ang tuwang nga puso ala kubrador ako ti ka di ka tumugaw ngem tumakder ka taawatem ta ited ni nanam no basit ket agpanayon ka no basit ket agpanayon ka. Dahil tangor dito yung muna ang sonata. May sa apong Christmas Carol. Ang apo una itirigat na ti agkanta may sa tilapayag na. On. Salamat na ito lang. Nakatunga dagos apo iti pangablaaw. Matay nga ta. Adi nga ta wire ti problema ka Melvin tamang tid kami ti wire. Mga nakaman ti wire ita kwati di organ di kalup ti organ. Yan. Ayan, bumasa ka man ka iti mga blaaw nga barbaro balong di dyan eh. Okay. Kala di text line. Ayan, apo medyo mablang-blangko kami ta may sa tilapayag nga gununi. Alas 12 at dadaan balse puli poladagos tayman politipot bayaw ken insan para kadagiti kailyak nga takabatungan guna ni Joseph. Asigamo at hello karubas around the world at datayo manan and welcome ngem awamot TFD di ko na naman ang darlin and we are here. Medyo si kapay ti bumasa. Dita? Dita. Ay. Gate mo daw. Awan lata.
Ayan, good PM ading June Ken JM, pakikablaw man. Dagito'y nakatugaw. Dito'y Kubo-Kubo, nga iso da Jenny, Danica, Kate, MJ Ken ni Julie nga aglablabakan pa-request jay ingkaman tay manang mo Pina Abaro ti Ipil, thanks kunana mo. Wow. Naimbangal tayo ating JM kan Manong June. Pahikablao yung man ti pamangking ko ni Cheryl Joy Semyon. Nag-birthday ito bigat December 5. Kaya ti anak ng kaanakak nga ni Anak na. Lana Yana. Iyan Bianca Fernandez ito December 7. Tikong kablao. Nagapo titi tayo dito Rocky Mountain, Colorado. Ayan. Kabsat Gladys Canif. At dadan, naimbang nga pangal daw tayo, karubas, kang ranaan kada kayo nga idol. Sir June at ading JM. Wow. Okay. From LC Bergonia. Dito pa eh. Ate na. Hi Kuya, Gricon Familiar Kanghel dito. Ranyag, thanks Kuya Smiriza. Song Ingkaman. Ingkaman. Manong pakablaw man dito Santa Maria Tiaga Isabela nga mga uray ti programa yun, especially family Bigornia. It's me Marilet Bigornia, makayayo kita kan tayo manong makapawan bannog. Opo, paiso nga tada ito eh. No, kantata mawan bannog. Data source ti problema ta ka Melvin. Hanga kita wire. So guys, ko man 70. Natay ko na. Good PM po, great ko nga po yung mga taga-Gulak. The phone na sina Auntie TSC, Uncle Ilto, Joanna May, Meggie, at request ko nga po yung GSM Blue by Jomar Fabian. Ayan, medyo may masurutan nga talaga ti tartarabahoy mi dito studio ta. Dati headset. On, maawatan nyo kumaapo. Madi kami makakanisyon tinasaya at numay sa tilapayag. Ayun! Hello! Madi nga nakasaksak ng lalang data. Mono. Mono? Mono. Pingay. Ade. Ade mabalil. May dita? Pinga ta. Ade tangaro din. Apa nga met hindi ko Oh, may mo na no. May mo tan. Okay, de talatan kasalatan ka Melvin. Para piksa. 1. Piksa. Naibaga pa nga yung manong June Ken JM, Great Command Family Bayawa ng San Isidro, Santiago City. Paikanta man dyan. Inkaman, thanks manong. Okay. Ana. Hello. Okay, padasan dito kumanta. Ori kasto iti lapayag na. Oh, sige. Okay, as requested. Natumpalan ti arapap ko ang mga asawa. Itikap-kap ni kak analapsat aro marampa. Ulandis nga buok ramramay na akiman kandila. Lupuan namnamsek nagmaris raban usipit na labaga. Sumungat ti altar ay nagswerte akun kunada. Pisang tetrahe na butaw ti bukot na ay nakalaplap pa na. Kastala iti biyag makatawen min nga agdenden na. Ay nagseksilat tatakas tuy meti mandar na. Ingkaman mangisa ang kalpasan nga ingkaman pay asagad ti paraangan. Ingkaman kalanga ingkaman kalanga ingkaman payaglabat at kalpasan nga ingkakirkiran kusina ken sileta. Ingkaman kalanga ingkaman ay nagla ingkaman.
Natumpalan ti arapap ko ang mga asawa. Angem sa bali metten ti turong jak ni namnama. Barbareng mamaliw anos kendong mo'y paay kulata. Tawen man naglabas isulat at man mandar na. Ingka man mangisa ang kalpasan nga ingka man pay agsagat ti paraangan ingka man kalanga ingka man kalanga ingka man pay aglabaket kalpasan nga ingka kirkirang kusina ken silenta ingka man kalanga ingka man ay nagla ingka man. Natumpalan di harapap ko ang mga asawa. Talon ti bunga niya yan ayat inan anusak lakta. Siya kung tinamaliw to siya tinangayat na pintas nga asawa. Gapukin ni ayat ay takdara kun iti pamilyat. Inakman mangisa ang kalpasan nga inakman pay agsagad ti paraangan inakman aklanga inakman aklanga inakman pay aglabaket kalpasan nga inakirkiran kusina ken sileta inakman aklanga inakman ay naglaingakman. Inak pa'y sundun na kita anak. Inak agpalingke. Inak balunan na kita gararaep. Inak pa'y akasan na kita nilabaag. Sakto sibugan na kita gumamel. Amula. Inak pa'y taran ng tegripa. O tasakto mo ti kakaasi. Agsaksa daw. Kat inak pa'y iyaban ni Lord nga manicurista ta. Makadominggon tay. Kiyo text ni baka. Ayan. Ape medyo nalitay ka balong. Sikan natin matinangal daw. Basol mo, tapi nga tagrupat ka 30 minutos mo mutan, apo. Kapag wala nalpas ka na nga rin, hintayon ko na anan. Pinarta ka ko na. Uray ta na nga kamutan, iti, ano to, tayo may riyan na nga, papaporitom. Ate, Ate nga, apo, sige ka. Mapuluyang katiangin kasta ti panagsaumon. Ngarod, gundaway man na po tapno income pagyamanan dagiti yan napapatid nga sponsors me. Siyempre, iti FDD Production Incorporated nga imat-matunan apo ni Manang Darlene Can kasama kini Auntie Virginia Domingo Pisio. kini Kapsat Cathy Cabal Salvador. Yan Let Ponson B. Ken siyempre ni Manong ko Felicia Sarialas. Ken siyempre dagiti sponsors tayo apo Biosynergy Organic Fertilizer, Carl Advertising, JGP Health Image Shop, Agri-Component Corporation, Eagle Rider Motorcycle Parts and General Merchandising. Kaya ito yan apo, iti parapistadan. Masapol mo kadi iti vivid, high quality printouts. Carl Advertising ti makapod no dita. Carl Advertising para iti tarpaulin, t-shirts, stickers, heat press para iti mugs, pins, invitation cards, trophies, kanda dumapaya printing jobs. Iti Carl Advertising katagararamat iti kaparuan ang makina kas iti glitter Epson Professional para iti nalawag and full detailed printouts. Carl Advertising, masarakan sa San Fabian at Tiaga Isabela, San Juan ang laing iti munisipyo. For inquiries, contact Carl Alili or board member Fred V. Alili at 0917-545-6790 or 078-305-9366. Naimbaga Paskwa kinarang aya borotawentay amin. Manipod kini board member Fred V. Alili iti may Kokpata Distrito iti Isabela. Haan lang ang kabaruan na teknolohiya ken makinarya iti sikreto tinabalaygi pa nagtalon. No dikat natural pay nga abono. Sagot iti Isabela Biotech Corporation iti Biosynergy Organic Fertilizer.
Agbasal ti sangapulo abag iti Biosynergy Organic Fertilizer iti kada hektarya. Pumintas iti dagdaga, pumukray ken may katelsam na. Iti Biosynergy Organic Fertilizer ket awan tinasamay nga angot na. Awan laok na nga chemical, nangato ti macro ken micronutrients na. Biosynergy Organic Fertilizer para iti narangay a panagtalon. Para iti dumapay nga impormasyon, contact board member Fred V. Alili iti telepono 078-305-9366. Biosynergy Organic Fertilizer. Daytoyan timang paduras si panagbiag tayaman nalon. Kabaruan na teknolohiya ken makinarya asagot ti Agri-Component Corporation. Agri-Component Corporation pakagatangan ti kubota 4-wheel drive tractor, transplanter, harvester, ken kumpletong rambientas para iti traktora. Kanda dumapay nga likamon para itinanamnam aya panagtalon. Agri-Component Corporation kat 20 kat 3 na tawanan nga agsireserbi kadag iti Mannalon. Kumpanya mang tarabay ken mang taripato ti pagsayaatan ti Mannalon. Agri-Component Corporation para iti dumapay nga impormasyon agpasyarkay kadag iti opisina da nga masarakan sa Jai, Barangay Tagaran, Kawayan City, San Andres, Santiago City, Sangwanan Laeng iti City Hall, at dapay sa J. Rojas, Solano, ken Tumawini. When no tumawag iti telepono 078-652-0121, 652-4296, ken 0915-494-3313. Agri-Component Corporation. Adiduyan karuba, iti taraon na nasalunat, nadalos sa diwak ken natural a karne ti baboy. Sa Jay GJP Healthy Meat Shop, amasarakan sa Jay Navarro Building, National Highway, Bugalyon Proper, Ramon, Isabela. Apay imot na salon Nasalunat tatang, ta natural ti panang padakkel ken panang taraken da iti baboy. Haan nga napakan ti synthetic feeds ken antibiotics. Ngayon nayon da iti feeds nga numakan iti tao kat isu ti mang perdi ti salunat tayo. Iso ka na salon sa dinno pakagatangan tikas takar na. Sa Jay GJP Healthy Meat Shop tatang. Wen karuba, tap na magunod tayo tinasalon at ken nakira da bagi at dayo ti high blood ken da dumapaya sakit padasen ti karne an aywanan ken nataripato ti Feed Pro Natural Hog Feeds sa Jay GJP Healthy Meat Shop. Bagi ken imat matunan ni Mr. and Mrs. Glenn Pastor. GJP Healthy Meat Shop. Go healthy, stay healthy karuba. Apay nagliday ka tatang? Kasanaw, tumawunan di mo di abroad ang pay pundaryaw. Tikunam tatang, dandani kami umakar iti Baro Subdivision sa Jay New York Heights Subdivision. Bulas taw sa dinno dayta di Amerika. Kasla Amerika tatang, ngam adalaan sa Jay Bugalyon Proper, Ramon, Isabela. Mismo nga highway, naurnos ti Babalay, Guardiado, napalawlawan ti CCTV, at daan ti Luxury Clubhouse nga ada function hall na, nga mabalin nga pagpapandangwan. At dapay swimming pool na, tennis, badminton, basketball court na, ken parka pagpapalailangan tubing ken natangan. Ahaw, manulas sweldo di bagkamaw. Dahita nga rod kat tatang, iti kurang at 2,000 pesos lang binulan, maadaan kami tinaulimag kapag taingan. Dandani kami umakar. Anya tatat makunam tatang. Apay di nag-itugaw. Ay kat, haman na. Wen karuba, uray saan nga nagapu abroad. Empleyado ka man, manalon, wen ang yaman nga estado. Makipagnaatayon ito komunidad anaulimag, nakalmang aglawlaw. Sa Jay New York Heights Subdivision. New York Heights Subdivision, owned and developed by Northern Luzon Golden Rabbit Realty and Development Corporation. Para kaligiti sa Lutsudio, tumawag lang iti telepono 0916-988-3862. New York Heights Subdivision, may kayon karuba. 97.7. Sweet! 26 kalapasan talas 12 ti Aldao Karuba. Ako, mayaman tayo kita nga serak mo. Nakasorsorotan. Ano tayo, oras na tayo? 26 kalapasan talas 12. Dito'y Pilipinas. Ay. Kiti nga taba, balasyo Ay ko tao. bala dapat na. Amom aya nga daman ti sa nga nasurusuro ko iti kalman kat Mana? iti balasyo tao kano gayam kat haan lang nga dita nga sa bali nga bansa ita kano Patanes balasyo tao ta Mindoro balasyo tao kano. Apay, iti awag kano nga talaga iti Ilocano iti abroad kat ganggan na Ganggan na at
kan ganaet nga lugar kasi kuma that is foreign Ay. kaslahang nga nakapapating im isu kano ti Tambaga. ni Tito mga balong the program director ta kung naunog ngayon Ay. and we have 21 listeners apo iti ganggan na nga pagilyan kita. Apaw. Talaga mo ta. We have siyempre sino Nandito di yung- Barbaria sino di Barbaro data online nakaduda. martilyo na dita ape awang atatilan sa kada paet Martilyo, dito, maso grinder. siyempre ni iti presidente iti for decade Hong Kong chapter online ni ating Angie Ragual kadua mo dito vice president ni uncle mo nga Joel Tomas nga gawid tata December. Ako, anya nga ta iti iyawitan na, ni nga tabako na, wala na kita ubrana. Aumutan. Awante, Aunti obrana mat kahit ito ay, Wan. kita nga ikwa, kita bulldozer na to pananan. Ay kamo. Nagpalpalailang da. Okay, agitaman na, dumapay nga pangablao barong. Wan, kas ko na nambanggal daw kanyayo adua. Kas tamet kanyam. Manong Yeah. pa ka ba pakibati man. Nagiti taga San Andres kan dagiti City Hall Strikers. Dito ay San Andres de Baraco kan Kalbo. Wow. Ako sa kani Bolbo. Thanks manong mabili na request di 7 inches. Wow. Good PM, Brother June. Pwede bang pabati ang mga pinsan kong mga pinsan kong barbero na dyan sa Ablasa, especially kay Oh. cousin Vinci Agabao. Thank you. Greetings coming from John Linian of Hong Kong. Dito tayo munang greetings. Hindi pala last week na ngayon patulod tala nabasa. May samot ka ti active member ako iti Bisaya. FTT Hong Kong chapter. Ayan. Sigabay manon. Naimbangal daw mo pare JM kablawan man ni bakit ko nga madama nga agdingding tata jay balay. Nako. Da. Balay da. Alanganin Apa yang ka. kayo kadwa pare koy. Isupay siguro sa bali nga balita ayan. Play man na jay tokma matay manong mo nga Edison Tinyoso aka Urot. Ni Urot mo gayam Edison pala ang tiya panayaw ako. Diyos ko. Siyempre mata. Wow. Good PM kuya, pabatinan kami dito sa Southern Isabela General Hospital. Dito. Lalo kay Jay na hindi naligo. Na, payan. So wala nga na ako dito na mangango me. Joke lang. Pataka naman Jay, 7Cs. Thanks po. Sa inyo and more power. Okay na yung bagal daw yung manong June. And ating JM, kaya nagkiti aminan. Apo, mati nga na ipagalitan niyo. Manong June yan ating JM nga agpada nga nataraki. Kaplawa man dagiti amin nga napanaki provincial meet ijay Lagawe and Kiangan Ifugao the October 29 to November 2, 2016. Congratulations to all players of Alfonso Lito for winning the gold and silver medals. And thank you to Sir Eric Ragus iti anos mo nga nangayuan kadagiti anak mi kasama takablaawak dagiti amin nga agkakataraki nga kaya nakakapintas nga membro ti FDD HK chapter. Request mi man kuya tay basol ko kadi. Sino nga tamaking basol na Agur ka man. Yelo ka naman Jay. God bless and more power. Yan, Josek ngina kan umadaan ka kumapay tina isang sangayan nga pigsa kung nana. Nako, salamat din sawa. Pigsa, ay na. Karadkad kung nana da jay more power karadkad pigsa. Galawak de jayon. Kaya Ayan. nga mga dakati anay nga letag ko nang di kasama. Mali mo na saya. Nagalas. Nagalas mo de dyan. Kaya kuya binabati ko lahat ng taga Purok 4 ti taga Ambalatungan. Kantaan Mayumanjay 7 inches. Apo talagang Okay, we have here a written request in patulod na apo iti LBC.